Gusto nga talaga tayo kung na uncle mga ante. No kalkalpas mo ka nung agremate. Agtaot ti atong kasakit mo. Nabara ako no. Nabara ako. Madipay ti boses ko. Abi nga nakas JM. Agsakit pa ti buko ko. Pauna yan. Nasapang nagpasahod sa nagremitak. Manumangal daw ti urayinan. Hanggayam. Lawas. Mabayag man ti bulan iti Setyembren. Ngam. Aya po aya. Diyos ko. Ura lang makalwa. Ay na po. Piman. Piman pa di pada nga dat abroad nga ana. Kasulat sa adnan. Teko lang nga. Labay ka abroad dun tapos patingganan na ta. O may urnong mo. Ay. Tayo di umay kat abroad. Umadumot ti. Gastos da. Ije Pilipinasan. Medyo umatumot ti standardan at anang araw. Da kwarta lang isumulat ta pagsayatan na ta. May paraman mo ti. Ito yan, nagbanlukan. Umatumot ba ti klase ti pinagbiagdaangam. Kaya po. Sa kapela may sa abroad. Santo pela kargom amin. Ultimo bayaw mo kargom. Katugangam kargom. Kakabsat, tigit anak mo. Anak da kargom. Sano tayo mo mapagusto ni Suda? Kagura da ka. Teko na ako nga, balingkan tumaning awon Sir Servina. Isidir-sidir dan tumaning nga. Ada ka abroad na kaim imot ka. Mamin ano la deta. Sa santo ibaga. Ape nga ridnikwa. Ape di ti karuba. Kaya damot, apay di mo kaya. Aya po, Diyos ko ya pera dalos benos. Di kita dat Pilipinasan nga. Kaya dat tumulad. Di damot damagan naman o sweldo ti adada abroad. Hay. No, da baro nga gamit da, di kita karuba da, pera dalos benos, tuladan damag. No, damo baro nga cellphone, di kita nga classmate da, tuladan damag. Kasi no mairubo. Di kita abroad apada. Dumtungan ti panaw nga, mano nga tawundan, abroadon. Patinggana itapada, pa nga awan ti urnong na. Aya po. Sige, dumat ta. Pinagbasbasa ta. Takayam, di naman nagbasa ka na lang. Buong ti ulo mo tinapananda. Sudat arara pa apon. Di kita naganlag na ka makatulong to. Tondo, baka basa da. Ada makasarag na itong pakubraan. Ngam awam mo. Ay, apo. Ay, iso nga. Ay, na iso nga ngam. Di kita pa da bro. Patabkaran nyo la. Di kita, patabkaran nyo di. Pakinakam nyo. Kina nyo lilipatan ni Apo Diyos. Kararak telatan. Kararak telatan ti nasalon at kin nabinda sa pagwadan. Ay apo.